ЧВК Вагнеран хилла 3000 йолахой Ахмат спецназе сехьа бовларх дӀахьедина нохчийн декъан командиро Алаудинов Аптис. Киевн хаамашца, Ахмат спецназ ЧВК Вагнер гунахь ю Украинехь маьрша нах байарна. Алаудиновс бахарехь, йолахой къаьсттина полк кхуллур ю. Цуьнан буьйралла дийр ду Ратибор цӀарца дика вевзаш Кузнецов Александр. ЧВК Вагнерехь гӀуллакх дина цо тоба кхоьллинчу хенара дуьйна схьа. Куьйгалла дина тӀелатар дечу тобанна. Кузнецовс Алаудиновца цхьаьна видео дӀаязйина, йолахой Нохчийчохь дехьабахарх лаьцна дуьйцуш. Цу тӀехь гуш ду Ратибор хӀинцале Ахмат спецназан шевронаш тӀехь йолу эскаран духар а доьхна хиъна Ӏаш. Алаудиновс чӀагӀдарехь, вагнеровхой хиллачех батальон вовшахтохар Оьрсийчоьнан тӀеман министраллица барт бина дина хӀума ду. Видео тӀехь Ратибора билгалдаьккхира, йолахой кхуллу хьалха цхьаболу куьйгалхошка бистхиларх, шаьш дозуш доцу тӀеман дакъа санна тӀаме хьовзаде аьлла. Амма царна жоп ца кхечира. Фонтанка зорбан хаамашца, Кузнецов говза тӀемало ву. 2010-чу шарахь иза чувоьллинера адам лачкъорна, талораш лелорна. 2018-чу шарахь эпсар хаавелира президентца Путин Владимирца даьккхинчу суьрта тӀехь. Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан доттагӀалла лелош вара хьалхо ЧВК Вагнеран куьйгалхочуьнца Пригожин Евгеница. Шуьйрачу тӀамца Украине чугӀоьртинчул тӀаьхьа цу шиммо Оьрсийчоьнан лакхарчу тӀеман хьаькамашна критика йора тӀамехь эшамаш хиларна. Амма 2023-чу шарахь бӀаьста Кадыровн, Пригожин некъаш дӀасадевлира. Кремлехь Путинца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо тӀеман министраллин агӀо лецира. Дукха ца Ӏаш, лаамхойн дакъа лоруш Ахмат спецназо контракт йира эскарца. Ткъа Пригожин кхин а чӀогӀа дуьхьал велира. Цо гӀаттам айбира Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъийн куьйгаллина дуьхьал. Цул тӀаьхьа кхин ши бутт баьлча Киман бохамехь велира ЧВК Вагнер кхоьллинчу Уткин Дмитрийца цхьаьна. Американ тӀом талларан институтан зерашца, Пригожин ве аьлла бакъдолуш омра делларг Путин хила тарло. 2023-чу шеран гурахь Кадыровс дӀахьединера вагнеровхойн хилла тӀемалой Ахмат спецназан декъе сехьа бовларх. Цу хенахь 170 сов йолахочо контракт йинера бохуш, чӀагӀо йора Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Иштта цо хаам бира нохчийн дакъошца хьалха ЧВК-хь хилла болу лоьрийн белхалой цхьаьна цхьакхетарх. Билггал маса стаг ву вагнеровхой хиллачарлахь хууш дац. ГӀаттам дӀахьочу хенахь Пригожин дӀакхайкхира 25 000 тӀемало ву аьлла. Церах тӀаьхьо эскарехь нисвелларг маса ву хууш дац. ТӀеман политикан аналитик Фёдоров Юрийна хетарехь, Ахматан декъе дехьабаьхначу йолахой хиллачех мел кӀезиг цхьа дакъа Нохчийчохь дита тарло Кадыров Рамзанан рожан чоьхьара гӀуллакхаш листа. Эти люди не чеченцы, повторяю. И адамаш уьш нохчий бац. Уьш чӀогӀа пайде хир бу Кадыровна муьтӀахь боцчу нохчийн цхьана декъан бекхам бан. ХӀунда аьлча нохчаша нохчашна дуьхьал тӀом бар тӀаьхьало йоцуш доьрзийла дац цкъацкъа. Цигахь шайн юкъаметтигаш ю, чӀогӀа хала а, кегаелла а. Гуттар а ца нисло бекъа Нохчийчохь вовшахтоьхна тобанаш тешаме хуьлуш, Нохчийчохь протесте бовла а. Потенциальных протестов в самой Чечне. Кадыровн дӀахьедаршца догӀуш, Ахмат спецназ кест-кеста шорлуш ю йолу Оьрсийчуьра лаамхой бу бохурш юкъаийзош. Нохчийчохь кечбой, цул тӀаьхьа Украине хьийсабой уьш. Киевн хаамашца, оцу декъан тӀемалойн гунахь хила мегаш бу 2022-чу шеран бӀаьста маьрша нах байарна. ЧВК Вагнеран тӀемалой хиллачех дерг аьлча, тӀамера юхабирзинчул тӀаьхьа уьш дукха хьолахь керлачу бехк-зуламан гӀуллакхаш юкъахь нисло. ЧВК-н структурех чекхбевлира Оьрсийчуьра набахтешкахь вербовка йина мел лахара иттаннашкахь эзарнаш.